พระคาถายันต์เกราะเพชร หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค เป็นสุดยอดพระคาถาชั้นสูง มาจากบทสรรเสริญพระพุทธเจ้า พระคาถาอิติปิโส แต่เขียนเรียงลงมาแปดแถว เพื่อป้องกันภัยทั้งแปดทิศ เป็นพระคาถาโบราณ พุทธคุณของการสวดพระคาถานี้เป็นประจำ สามารถหนุนดวง เสริมบารมี การงาน การเงิน และป้องกันการกลั่นแกล้งจากคนอื่น เพราะของไม่ดีจะย้อนกลับสะท้อนเข้าไปหาตัวผู้ส่งมา พระคาถายันต์เกราะเพชร Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ pisamralopusatphut somānakariṭṭhādo bhasamsam visadebha gaphutpaṇḍudhamvagha vādo no amamavā avisunussānutti. Irajāgatarasā tihaṃ caturodisaṃ Tisamralo pusatphut somānakariṭṭhātho bhasamsamvisadebha khaphutpaṇḍudhamvakha vātho no amamavā avisunusānutti.